Kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 9 ruheshi mwaka wa 2020 niho abanyeshure bo mu mwaka w'icenda mu gihugu cose c'u Burundi batangura gukora ikibazo ca leta kibaho uburenganzira bwo kuja mu gice ca kabiri c'ishure shingiro. Nukuvuga ko ibyo ko perezida ko amakorera dukeneye kubona hariko izina ry'umunyeshuri canke ishure yigako. Sivyo nibaza ko yababwiye neza mudakubwira mwandikako amanimero n'ibyo mpejeje kwandika hajya. Sivyo murabona ngaho harimo abo muri Islamique nabo mu Kabondo. Ku rupapuro dukeneye kubona handitse ko ngo Kabondo canke izina oyi so kwandika ayo makode dufise. Hama murindire iryo code de record barayiduha mu mwanya. Mugabo ni twabaha impapuro nizo guca mu zakivyo na ntuze na code yanyu. Turi kumwe? Hama mu kwandika murabona zino mpapuro ziriko carbone ntagiye kwandikira ku rundi. Urumva? Harabaza kuronka zibiri muze kubana murabe uri kurandika urundi curushira imana. Amageze gushako inyishu ucugarukana kwa rupapuro urushira. Sivyo? Harutabitahura neza. Kuvuga gonona nukuvuga wonone amanota cyane. Aho twaca kuri lycée municipal Rohero hakoreye amashuri agera kuri 10 mu banyeshure 360 bo mu mwaka w'icenda bari bitezwe kuri iyo centre babiri gusa umuhungu n'umukobwa ngo nibo basivye nkuko twabimenyeshejwe na Nimbona Alex yarahagarariye iyo centre. Abanyeshure baje kwakorera baba kuri lycée municipal Rohero, École Bossa Marité, École Mami, École Les Alizés, École Saint-Etienne, École La Priorité, École Stella Matutina, Lycée Centre Islamique, École Le Flambeau et École Kabondo. Hasivye babiri umuhungu n'umukobwa. Abanyeshure bari bitezwe abanyeshure mu 360 Bose hamwe. Ego bose hamwe hakaba hakoze abanyeshure bangana 358. Ikibazo ca sciences humaines na entrepreneuriat nivyo abo banyeshure batanguriye ko kuri uno munsi wa mbere w'ico kibazo. Mwomenya ko ico kibazo ca leta co mu mwaka w'icenda kizorangira ku munsi wa 4 igenekerezo rya 11 ruheshi mwaka wa 2020.